Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda biliyorsunuz ki kışın başındayız ve havalar soğudu. Mevsimsel değişikliklere karşı öksürük ve boğazlarda gıcıklanma gibi rahatsızlıklar bizi bekliyor. Dolayısıyla öksürük, boğazınızda gıcıklanma varsa hasta olacağınızı hissediyorsanız bir fincan sıcak suya 2 yemek kaşığı bal, 2 yemek kaşığı elma sirkesi, bir çay kaşığı toz tarçın, 2 yemek kaşığı limon suyu koyup karıştırın. Bu karışımı içtikten bir saat sonra şikayetlerinizin kökten bittiğini göreceksiniz. %100 etkilidir. Rabbim sağlık, afiyet ve şifa versin şimdiden. Herkese şifalar diliyoruz. Videoyu beğendiyseniz paylaşarak destek olun. Hoşça kalın.